Gents, muito boa tarde, muito boa noite, muito bom dia. Tudo alguém que está ali na live. Hoje é um live diferente. Está ali na piscina, tá toma um sol. Então resolvi na bem fazer um live sobre mulher cabo-verdiana. Nunca está ali para basofaria, para moça na piscina que está fazer live sim. Então nunca está fantasiado. Que ali que mix ali sim ali, para ninguém que bem pensa, para moça fazer live sem camisa, para moda que não. Ka nem pensa kel-li, nhos obi mensajen. N sta na pisina, N kre sta peranti es sol li ton sabi pa N faze es live li pa mudjer. N tene uns análisi muitu profundu ki é pa N ben faze pa mudjeris ki N tivi ta analiza ki é muitu profundu. N tene dos dos fotu ki é pa nu dibrusa sobri el mudjer kabuverdianu. Kabu Verdi sen mudjer kabuverdiana é ka Kabu Verdi. Si bu panha tudu mudjer di Kabu Verdi, bu tra di Kabu Verdi, bu panha tudu franseza, ingleza, bu traze tudu kes otu mudjer di otu país, bu poi dentru di Kabu Verdi, é morti dentru di Kabu Verdi. Pamodi kuzê? Pamodi úniku ki ta suporta kel tudu prubléma di Kabu Verdi é sô mudjer kabuverdiana ki ta pode kel. Xa mostra nhos primeru di tudu, nhos odja un. Nhos fla-m, xa-m poi kanbra si, ki é pa N pode parse midjór pa nhos pode. Ki na ki país di mundu ki nhos ta odja un mudjer na mar, ta entra déntu di mar, ta panha areia, déntu ku onda, ku korenti, ku tudu? Ami N ka sabe si kel mudjer la sabe nada. Acho ki kel mudjer la ka sabe nada. Kes mudjer ki ta panha areia, acho ki es ka sabe nada. Ma koraji ki es ten na es, es ba entra dentru di mar pa es ba panha areia, pa es pode sobrevive, pa es da ses fidju kumida. Nhos ta ntende? Pa es ten medikamentu, pa es pode ten kondisons di es vive. Kes mudjer la si staba li na Merka pa trabadja, sta nkre sa tinha 10, 20 trabadju, pamodi trabadju di Merka é xuxadera pa es. Kel é pa nhos odja ki mudjer branka, ki stranjera ki ta ba entra si ta poi se vida en kauza nes situason. Nhos risponde-m, kel é nen spanhola, pamodi di kel-la Na undi ki kes mudjer la sai ku es kriatividadi li? Kel-li é pa nhos odja na pontu di mudjeris kabuverdiana mo ki ta skiva pobreza i mizéria pa sustenta ses fidju. Gentis, kel-li ora ki un branku ta odja kel-la, ora ki un europeu ô un merkanu ô un algen di país dizenvolvidu ta odja kes mudjer la ta panha rei, es ta fla, Mos, es ta fika dimiradu, es ta fla, será ki é verdadi ô é filmi ô é mintira? Kel-la ka pode ser verdadi. Un mudjer ta ba entra déntu di mar pa ba panha areia na kabésa pa ben bota. Bu sabe kantu vólta ki el ta da? Nhos sabe, déntu sol kenti, déntu di kel tudu kuza la, no nu ta ben. Ami N sta na pisina pa N enjoy. El ta ba mar. Nu ta odja kes mininas di praia ta poi fiu dental, otu ta ba ku se kuza di taku di djuga, otu ta bai ku se sigaru, otu ta kunpra se serveja, otu ta fuma se padja. Na Merka tanbe bu ten kes minis ta pasa feria la Miami, festa di zouk, kada ken di se manera. Ka sin? Ami N sta li na pisina, ora ki N ba mar N ta nada, N ta murgudja. Nton kes mudjer la, es es ka ba mar, kes salva vida ki sta na mar, es es ta pagadu pa sta la paradu ta oja algen na mar. Si da un kazu ke pa es ba djuda pa es si ta salva. Kes mudjer la, Es es ka ba mar, nau. Es es bai ses office, es bai ses postu di trabadju, ma ses postu di trabadju é dentu di mar. Nhos tene noson di kela? Es é ka piskador, es é ka mergudjador. Jenti, nhos tene noson di putensia di kel mudjer la? Pur isu ki N ta fla, pilar di Kabu Verdi é mudjer kabuverdiana. Kabu Verdi sen mudjer é un katxupa sen midju. Agora, N tene otu imajen ki é pa mostra nhos di mudjer. Por enkuantu ku omis sta tras di Benfika ku Porto ku Sporting, tanbe omis sta tras di mudjeris pa odja si es ta uza mudjer, kuma es ta trata mudjer. Para alen di mudjer ki ta ten 9 mes ku mininu na bariga. Mudjer ki ta pari mininu, ki ta leba mininu PMI, ki ta leba tudu kes kuza ospital, pa ba pa skola, pa mamenta, pa lava, pa pa troka di fralda, pa kuzinha. Mudjer ki ta toma tudu responsabilidadi di mininu. Kel omi nunka troka mininu fralda, kel omi nunka pega mininu pa ba ospital kel madrugada, kel omi nen kredu, nada ki ta faze di mininu, pa limpa pupu, pa faze tudu kes kuza ku mininu. Mudjer ki ta kuida un mininu, dos mininu, tres mininu, kuatu mininu, kel omi inda ta sta na kaza, mudjer ki ta ben kuzinha inda pa el, prenha o parida, el ki ta ben kuza i dispos ka es ki ta ba deta inda riba di mudjer pa korta mudjer leti. Nhos odja un mudjer ka? Agora nu ben pa sugundu fotu. Gentis, ki omi sta faze kel trabadju la? Nhos odja kel mudjer la, nhos fla-m ki tal? Men, ami N ka konxe kes mudjer li, ma N sabe kenha kes mudjer la. Agora modi ki un mudjer pa skiva dizenpregu, el ta ba loja xinês, el ta tene se xanpoi, el ta tene se se mil escudo ou 2 kontu ou 3 kontu, ku mil escudo el ta faze-l 4, 5 kontu, ku 5 kontu el ta faze-l 10, 15 kontu. Pamodi mudjer kabuverdiana, kel ki é mudjer, é mudjer propi. Agora, kuzê ki mudjeres gosi atualmenti sa ta faze? Mudjer en vez di ba trabadja, mudjer sa bende ses korpu. Nton, nu tene un sosiedadi ki mudjer dja bira produtu. Kel izénplu di kel mudjer la ku kel otu mudjer li, jóven ka sa ta ba faze kel-la nau. Jóven ka sa ta poi ka kuza riba di kabésa pa anda na rua pa ba bende xinélu. É disprezadu pa un mininu di praia. É disprezadu pa kopu leti, kopu leti nau, kel-li nen ka si, nen ki kopu, pamodi na stranjeru tudu trabadju é trabadju. Nhos imajina go, nhos panha kel mudjer li ô kel mudjer li, nhos pô-l déntu di Fransa pa trabadja, ô nhos pô-l déntu di Amérika pa trabadja. Nhos imajina mudjer di kel-la, bu panha-l bu pô-l déntu di Olanda pa trabadja. Nhos ten noson? Pur isu ki N ta fla nhos, mudjer kabuverdiana é mudjer spesial. Mudjer kabuverdiana merese respetu. I u ki é inkrivel, kel mudjer ki sta la sin la, pulisias i guarda fiskal ta toka-l dianti na rua, inda ta da-l ku po, ta prende-l, ta toma-l se ekonomia, se dinheru i se produtu. Jenti, nhos sabe kuzê ki é kel-li? Kel-li é pa nhos odja un país ki ka ta produzi nada, mudjer é kriativa, mudjer ta ranja se soluson di ganha pon pa el pode leba pa kaza, pa el ka bende se pa baxu, pa el ka ser un prostituta. Na Kabu Verdi, kes mudjer ki ta subi praia ô ta ba nun kerker lugar, es ta odjadu pamodi, Nau, kel-li é ka sivismu, nhos kre pa ten monti rabidanti na rua, pa kel-li, kel-la. Nhos ba troka lata, kanbadas di prigisozu baxu di ar kondisionadu, ta ganha na kusta di povu ka ta faze nada. Nhos para ku dodisi di panha mudjer ses produtu ki es ta poi nas kabesa pa es bende. Kel-la ki es nase kel, é kes-la ki é ses prufison, kel-la ki é se konputador, kel-la ki é se universidadi, é kel-la ki sta se oportunidadi. I se oportunidadi é se fidju na kaza ki ka tene idukason, ki ka tene kondisons di ba skola, ki ka tene kondisons di kume, ki ka tene kondisons di bisti, ki ka tene kondisons di saúdi, ki ka tene oportunidadi. I dispos é kes mudjer la ki ka ten nun di kes mudjer ki ta sta la pa fla oi ten maridu na kaza. Tudu es é mai solteras. Nhos intende kuzê ki N fala ku nhos, gentis? Gentis, nhos konpartilha pamodi kel-li é mutu pizadu. Ka nhos preokupa ku mi sen kamiza pamodi N sta na pisina. Xa-m fla nhos, primeru di tudu, kriolu é pa ba studadu menti. Ami N sta na pisina, N kanta kai na pisina, N ta torna ben, N ta kontinua live sin kre. Mi N sta na pisina. Nton, nha tilifoni di meu N ta faze nha live moda N kre. Si N sta fazeba live ku otu algen, N ka staba sin. N sta na pisina, N sta dentu sol. Nton, ami é di ilha, omi di ilha. Nton, N ta faze live asin nes mumentu li. N ka ta gosta di faze live sen kamiza, ma N sta na pisina, N fla, nau, xa-m faze un live pa mudjer, purki mudjer kabuverdianu é mudjer di pedra. Mudjer kabuverdianu é raru, úniku mudjer ki ta tura ómi di Kabu Verdi, ta tura burru, kavalu. I dispos, kes mudjer ki sa ta vende la, nhos oia kel otu li, dja-s. Nhos oia kel otu mudjer li, el é sta dentu di mar ta panha. Nhos ta atxa, N ta faze nhos un pergunta, nhos risponde-m pa N odja si nu ta fika tudu enkuadradu. Ah, nhos risponde-m. Ta faze live sim. Ah, e Jaime de Pina, abo live si ke bu ta fazel na cemitério. Abo live, abo ka ta fazedu live ku álcool na mon? Ka ta fazedu live algen moku na paródia, na festival ti madrugada, ti manxe 7 hora, meio dia di palmanhan ku festival na mai ta fazedu live? Abo kuzê ki ten a ver live na piscina? Saudável, saúde. Quer dizer, se N tinha garrafa di whisky ta fazeba tudo algen, quer dizer, ka ta fazedu live di tudo manera. Nton nhos para di sidi. Oi, kuzê ki N sta fla li? Nhos odja. N ta faze nhos es pergunta pa nhos responde-m si kel-li N sta sertu ô N sta eradu. Má nhos responde ku dedu pa altura i tanbê nhos skrebe sin ô nau. Kes mudjeris li, kel mudjer la, kel ki sta li ku kel otu li, es ten maridu? Nhos responde-m. Si kes mudjer la ten maridu, kantu fidju ki kes mudjer la ten? Es ten un fidju ô es ka ten fidju? N ten serteza ki kes mudjer, kes dos mudjer ki N poi li na live, es ka ten maridu i es ten más di ki un fidju. Pamodi si es ka ten fidju, es ka sta ba fazeba kel trabadju la. Mudjeris ta faze kel trabadju la é ka pa skiva dizenpregu, mas sin é pa salva ses fidju, ki é un monti ómi na Kabu Verdi, purki ómi kriolu, 56,9 pursentu di ómi kabuverdianu, kel é statistika dadu anu or anu pasadu, ta kria kriansa ta kria sen prizensa di pai. Kuzê ki kriansa kria sen prizensa di pai? É ka di fla N ten papá, kel é nha pai, kel-li sen prizensa di pai, el na kaza, se mai ka ten maridu, se mai ka ten un konpanhera, el ka ten afetu di pai, el ka ten un lar familiar. El ten se mai ku tudu mininu dentu di kaza. Pamodi omi kriolu é pior di ki un matxu, un boi, un kabalu, purki boi, kabalu, lion, porku, tudu, katxor, tudu ta deta ku kadela, ku porka, o ku zebra, o ku besta, ta ngravida, mas é ka rasional. Omi kriolu, kel disgrasa ki sta na nos sosiedadi, é omi ki kria-l, é ka mudjer. Ma mudjer é vítima di omi, pamodi mudjer na Kabu Verdi, na nos sosiedadi, so mudjer deta ku un omi, deta ku dos omi, deta ku tres omi, el ta txomadu di puta, o un omi, o é ka bali nada. Propriamenti mudjer ki ta mata-l. Ma si omi sa deta ku un, sa deta ku dos, sa deta ku tres, ta baza fidju li, ta troka di otu, ta ba ten fidju ku otu, ta torna troka, ta ba ten fidju kel otu, ta torna ma ninhun ka ta poi nun sentavu na kaza. Ninhun ka ta da kel mudjer un beju. Nhos sabe kuzê ki é un mudjer? Nhos sabe kuzê ki é un mudjer ta deta ku un ómi? N sta faze nhos es pergunta li. Nhos sabe kuzê ki é un mudjer ta deta ku un ómi? Ómi ka ten amor pa el. Ómi nen ka ta namora-l. Ómi nen ka ta faze-l preliminar. Preliminar ta signifika désdi ki bu labanta di kama pa bu ba nvolve ku bu mudjer. N ka sta papiau na mudjer di rua, N ka sta papiau na kes alinha, na kal ki bu ta alinha, nau. Ami. Gentis, nhos diskulpa-m, nhos diskulpa-m, es korta live, es korta live, nhos diskulpa-m, nhos spera-m li, N panha kuza, N ba ta pripara pa N kontinua nha live, nhos diskulpa-m, nhos txoma minis, nhos txoma minis, gente, es korta live, ma dja N ranja soluson, ok? Es korta live, kuzê ki N sa ta fala ku nhos? Nton, mudjer kabuverdiana, mudjer kabuverdiana, kuzê ki mudjer kabuverdiana ta faze? Xa-m pô-l asi. Kuzê ki mudjer kabuverdiana ta faze? Mudjer kabuverdiana ka ta skiva dizenpregu. Mudjer kabuverdiana ta skiva kel ómi ki pô-l mininu na bariga ka kuida di mininu. Pamodi ka ten lei ki ta proteje kriansa, ka ten lei ki ta proteje mudjer. Propriamenti, algens di lei ta uza mudjer moda un prudutu tanbe. Nton, kuze ki N kre fla nhos e ki mudjer kabuverdianas, ora ki nhos tra-l, nhos sa ta imajina, preliminar, la ki N staba, preliminar, pur izenplu, si ami N sa ta ba deta ku nha namorada oji, xa N nxina nhos, N da nhos un aula, omen kriolu komu e analfabetu na amor, omen kriolu o N ka ta fla afrikanu, N sa fla di omi kriolu. Omi kriolu é analfabetu na amor. Si N sa ba ten oji, pur izenplu, si N sa pensa na deta mi ku nha pikena pa nu involve seksualmenti, primeru koiza ki N debe faze, N ka debe xatia-l kabesa. N debe papia kel konversas dosi, konversas dilikadu, N debe enpudera-l, N debe akarisia-l, N debe da-l un prezenti, N debe tene-l spiritu astral levantadu, N debe ta sta djuntu ku el pa N da-l tudu kel suporti pa el pode sta. Pamodi mudjer, omi kriolu ka sabe ke mudjer é más di ki flor. Mudjer, amor di mudjer sta na manera modi ki kel ómi ta pripara-l, pamodi mudjer é sensível, mulher é lutadora, mulher é sufridora. Nton, el ta deta ku ómi, maiorias di mudjer ta deta ku ses maridu sen vontadi, sen prazer. Es ta deta, abri pé, ten séksu. I óra ki kel ómi ka krê ten séksu ku el, si bu odja bu maridu na kaza ka ta beja-u, ka ta kore-u mon, ka ta karisia-u, ka ta da-u prezenti, ta sta so fora kaza, ta ba paródia, ta ba oia jogu, ke ka sa deta ku bo un mes, na un mes e ta deta ku bo un ves o dos ves, tudu bes ke e ta ben, e ta ben moku pa kaza pa el deta ku bo, pamodi si e ka sta moku, e ka ta presia-u, e ka ta beja-u, e ka ta pripara-u, e ka ta trata-u. Nton, kuzê ki ta kontise? Kel mudjer ka sta priparadu pa deta ku kel ómi ki é se maridu. Siginifika ki kel maridu sa ta abuza, sa ta, modi ki N ta fla-u, sa ta tra-l pior di ki un prostituta. Pamodi un prostituta, maridu ta, ta sai di kaza, ta dexa mudjer, ô kes prostituta dentu di Kabu Verdi, pamodi Kabu Verdi ten, Kabu Verdi é bandi prostituta. Agora, sô ki é prostituta privadu, é ka prostituta públiku. Prostitutas di Kabu Verdi tudu é privadu. Es ten ses algen sertu ki ta da-s kel dinheru pa es deta ku el. Es é un prostituta privadu. Es ka ten rejistu di prostituta, sima na stranjeru. Kuzê ki ta kontise? Un prostituta e ta ba se trabadju, e ta deta ku kalker ómi ki paga-l. Dispôs, se dinheru, e ta faze kuzê ki e kre ku se dinheru. Má sô ki kes mudjeris na Kabu Verdi ki ten ses maridu, ses maridu ta sai di kaza, ta dexa nhos na kaza amarga. É ka sô na Kabu Verdi. Tanbe na diaspora, mudjer kabuverdiana, bo ki tene bu maridu dentu di kaza, e ka ta beja-u, e ka ta karisia-u, e ka ta trata-u, e ka ta e ka ta kore-u lingua na obidu, e ka ta kore-u lingua na piskos, e ka ta beja-u, e ka ta kore-u mon, e ka ta perta-u, e ka ta da-u un prezenti, e ka ta kunpra-u un jogu di kama, e ka ta kunpra-u nadas di fantazias di seksu, di amor ku bu mudjer dentu di kaza. Bu ka ta faze kela, signifika ki abo bu tene mau matxu dentru di kaza, bu tene un animal dentru di kaza. Purki otu, N ka sta bai fundu pa N ka papia linguajen duru. I kuzê ki ta kontise? Mudjeris ta ser violadu. Agó, priparason, pur izénplu, si N sta ta ba involve ku nha namorada, désdi óra ki N labanta di kama, nu ka ta, N ta mora na nha kaza, el ta mora na se kaza, xa N da nhos un aula. Ma ora ki el sta djuntu ku mi, ki el deta djuntu ku mi, mo nu ta sta na otel, kiri kela, si N kre nvolve kel oji, desdi palmanhan, N ta korda-l ku un beju, N ta korda-l ku se tras karapatidu na el, N ta trata-l dretu, kuzê ki el kre kume, na undi ki el kre pa N leba-l, kuzê ki é pa N faze-l, ki prenda ki el kre, N ta pripara-l. Duranti kel dia, kel mudjer ta sta, bu ta ta pripara-l, bu ta pripara-l, bu ta pripara-l, bu ta pripara-l, bu ta pripara-l, ti kel mumentu ki nhos ta kumesa ba sta djuntu. Dja el sta tudu priparadu spiritualmenti i kuzê ki el ta faze? El ta xinti kel mudjer ta transborda di power na el. E pode ben un bês, e ben dôs bês, e ben três bês, e ben kuatu bês, sinku bês. Bu ta anda ku bu mudjer, e ta ben sinku, três, kuatu bês, pamodi el sta priparadu, abo bu ka ta ben. Pamodi mentalmenti dja bu trabadja-l, dja bu trabadja-l emosionalmenti. Ma agora o ku ten un maridu ki ta labanta di kama ta saia na bo, ta labanta di kama ta fla su ka pô-l kafé. Maridu ta labanta di kama ta fla su ka bati ropa. Maridu ta fla é só é jogo Benfica, é só é jogo Porto. Ah, N tene nha amigus oji, oji nu ten jogo di bola, oji keli kela, dexa-u ku mininu dentu kaza. Ora ki el ta txiga kaza, el ta ben, el ta ben sen amor, sen gostu, sen konbersas, sen karinhu, sen atenson, sen valorizason, sen nada di el da-u. Kuzê ki el ta pega-u, abri pé. Kel mudjer, abo é se mudjer, pamodi mudjer kabuverdiana e ta atxa pma omi ki ta manda nel, bu ten donu, ningen é di ningen, ningen pertense a ningen, karamba nha jenti. Mudjeris kabuverdiana, nhos obi kuzê ki N sta fala ku nhos li, ningen é di ningen, ningen pertense a ningen. Nha jenti, karamba otu bes, pamodi kuzê ki ta kontese Si nha sa ta odja kel mudjer la ku kel tudu kuza la na kabésa, é pamodi kel mudjer la. Si nhos imajina si kel mudjer la atxa un ómi pa faze-l mudjer, nhos imajina, gentis, nhos imajina kel mudjer la ô kel otu li. Xa mostra nhos un kuza, é ka mininas di 2000, mininas di 2000 bu ten ki sta na 2000. Bu ten ki mete velosidadi na 2000, é so dinheru. Nhos imajina, abo, abo go, imajina si kel mudjer ki sta panha areia dentu di mar la, kela ki é pa imigranti ba faze mudjer. Ami ku mudjer di kela, N ta deta, N ta sta diskansadu pamodi el ta mata kabesa pa el entra mar, pa el panha areia, pa el pode sustenta ses fidju, pa, pa, pa inda sen apoiu di omi, sen apoiu di nada, un mudjer ki ta entra mar. Abo, por enkuantu nos mudjer sa ta entra mar, ku fiu dental, ku óliu di koku, tudu ben na jináziu, tudu ben kumedu, fartu, kel mudjer la sta bistidu ku se kalsinha, ku ses ropa interior ku ka sabe nen mo ki sta, pamodi el sta ta labanta, el ka sta pensa nen na se beleza, el ka sta pensa nen na kuze ki el sta ben kume, el ka sta pensa na nada, el sta ta pensa na ba panha areia pa se fidju na kaza pode kume. É kes mudjer la ki é mudjer kabuverdiana. É ka kes mudjer ki ta sta na tilivizon, é ka kes mudjer ki ta sta na skritóriu baxu di ar kondisionadu, é ka kes ki ta sta na banku ta troka di dinheru, ta ba faze levantamentu, ô kes ki ta trabadja na finansa ô na telekom. É ka kes la ki é mudjer kabuverdiana. Mudjer kabuverdiana é kel la ki é mudjer kabuverdiana ku kel otu li. Kes ki ta bende pastel, kes ki ta bende sima Janira fla. Janira flaba un kuza. Janira tanbe é fidju di algen ki ten dinheru. Janira fla. Ki jovens debe apusta na ses na ses kapasidadi di vende. Si bu ta faze sopa, bu ta bende sopa. Si bu ta faze kanja, bu ta bende kanja. Si bu ta faze pastel, bu ta bende pastel. Si bu ta faze risoju, bu ta faze risoju. Si bu ta bende tudu kel freskinha, bu ker dizer, é un manera di bu ganha pon. Kuzê ki pulítikus di Kabu Verdi faze? Guvernu pulítiku di mpd fla sin, Ah, bo komu ministra kila ki bu ta fla joven pa faze? Pamodi kabuverdianu é un povu atrazadu. Ken ki ten McDonald, primeru e kumesa bende na un lugar. Ken ki ten Dunkin Donuts, e kumesa bende na un kuartinhu. E kumesa ta bende se kafe McDonald i i i Dunkin Donuts, McDonald, Wendy's, es kumesa na un brakinhu. Ningen ka ta kria un supermerkadu grandi. Kalu i Angela kumesa na un garaji. N ta lenbra del. Kalu i Angela, la na bairu, es é na Kobon ki es ta moraba. Kobon di bairu, na un garaji, garaji pikinoti. Gósi li, es tene montanha di dinheru, enprendimentu pa tudu lugar. Ago. Kantu Janira fla, Nhos ta ben di sopa, nhos ta ben di kanja, nhos ta ben di pastel, tudu kabuverdianu trosa ku Janira. Janira ka fla pamodi el e ta ben di kanja, Janira tene dinheru, Janira tene kondisons. Janira ba ben di kanja ka ta fai sentidu. Ah? Janira ba ben di pastel tanbe ka ta fai sentidu. Propi algen ta fla, Janira sta doidu. El ku monti dinheru na banku, el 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 é advogadu di profison pa la bende pastel. Agora nu imajina gó, un minina ki ten dos, tres fidju, omi abandona-l, omi ka ta kuida di mininu, ka ta da mininu nun asisténsia, ka ta da nun dinheru na kaza, kel minina, kel mudjer ka ten nada, é na kuzê ki el ta ba ganha? É pa el torna ba bende se korpu? Pur isu ki N ta fla nhos, jenti, live é ka mutu longu, N kre pa nhos tudu konpartilha, viva nos mudjeris. Xa-m para mi gó, N faze, N tirmina live. Primeru di tudu, sima N sa flaba nhos, N sa na pisina, N sa na pisina, nhos sa ta odja? N sa na pisina, nton N sa ta tirmina live ku kel-li. Para, N konpo-l ben, pa el pode fika midjór. Nhos sa ta obi? N staba na pisina, nton N sa tirmina live kel-li. Menti di kabuverdianu é un menti atrazadu, purki na stranjeru, kes algen ki na Kabu Verdi ka ta linpaba kuartu banhu ô fosa, na stranjeru e ta linpa kuartu banhu i fosa. Pamodi ken ki ta linpa kuartu banhu i fosa na stranjeru ta valorizadu, pamodi si bu ka ta linpa kuartu banhu i fosa, e ta ten prubléma na kel lugar. Kes algen ki ka ta ka ta trabadja na karu lixu na Kabu Verdi, Na Mérka e ta djobe karu lixu pa el trabadja. Nhos sabe pamodi? Pamodi li tudu ta valorizadu. Advogadu ta valoriza ken ki ta panha lixu i injinheru, tudu, doutor ta valoriza kenha ki ta pinta kaza. Na, na stranjeru nos tudu ten valor. Ago na Kabu Verdi divia fazedu un dia das mulheres ma kes mudjeres rabidanti. Pamodi si ka tinha mudjer rabidanti na Kabu Verdi, Éra un mórti déntu di Kabu Verdi, pamodi txeu dotoris ki sta na diputadus na parlamentu i txeu ki sta veriador, txeu ki sta prizidenti di kanbra, se mai ku se pai mata kabésa, otu ben di leti, otu ben di keju, otu ben di pastel, otu ben di risox, otu ben di toresmu, otu ben di longis, otu, kada un bende se produtu pa pode da ses fidju skola atual. Agora, atualmenti, pulítika di Janira Ofer Amada na Kabu Verdi trosadu ku el ki el e fla ki po ser enprendedor bu ten ki bende kel ki abo e bon na faze. Si abo e bon na faze sopa, é sopa ku ta bende. Bu kre pa ba bende kuze? Bu kre ba bende konputador? Abo ten konputador? Bu kre ba bende karu? Abo tene karu? Si abo e bon na faze toresma, bende toresma. Si abo e bon na piska, bende pixi. Ba piska. Si abo é bon na na agrikultura, ba planta batata, mandioka. Kada algen na se lugar. Kabuverdianu ka ta ntende kel-li. É pur isu ki emigranti óras ki ben stranjeru, bu ta atxa algen ta linpa pia, bu ta atxa algen ta linpa fosa, bu ta atxa algen ta panha lixu, bu ta atxa algen ta bari rua, bu ta atxa algen ta linpa kaza di algen, bu ta atxa algen ta faze tudu. Tudu nos ku orgulhu kaba nu ta Kabu Verdi pasa féria, otu ta fai prédiu la Kabu Verdi. Ku dinheru ki ta di karu lixu. Nhos sa ta odja? Li na stranjeru bu ta valorizadu. I mudjeris di keli, nhos imajina, gentis, abo si kel mudjer la txiga Merka, nhos fla-m kuzê ki el ta faze? Ha? Nhos risponde-m, Stan Obama ta prokura kel mudjer la, si kel mudjer la ben vive, ben Merka ganha un vistu, pa el ben trabadja li Merka. Mo, el dja trabadja na Merka. Imajina, el ta labanta 5 óra palmanhan, el ta pripara kumida pa tudu mininu dentu di kaza, pamodi mai, mudjer kabuverdiana ka ta sai pa dexa mininu ku fomi. É, é primeiro a levantar, é último a dormir. Kuzê ki el ta faze? El ta labanta 5 óra, el ta faze se kafé. Nen el ka ta toma kafé nau, pa ses fidju. El ta pripara ropa pa trabadju. El ta pripara tudu kuza pa mini, pa trabadju, pa mininu ba skola. El ta skese di se kabesa. Dispôs el ta sai di kaza 6 óra, 7 óra palmanhan. Óra ki el sai di 6 óra, 7 óra palmanhan, el ta poi se se kuzas na kabesa, ô ki el ta panha areia li, nhos sa ta odja, el ta panha se se instrumentu, konputador, el ta panha se laptop, iPad, se tilifoni, pamodi é baldi ki se iPod ku tilifoni, e kes banhera ki ses konputador. Nton, es ta sai na rua, asvês es ta sai la di interior di ilha di Santiagu, es ta panha ias, es ta ba sidadi, es ta txiga sidadi, es ta bende ti noti, es ta panha kel últimu ias pa es ben pa kaza. pa es traze dinheru na bolsu pa es pode kunpra. Es ta ben ku dinheru i ku konpra pa mininu pode kel otu dia, sin ki txiga kaza, pa el pripara-l ropa, pripara-l kumida, pripara-l tudu kuza pa mininu torna ba skola, pa el torna faze o mesmu kaminhada kel otu dia, dentru di sol kenti. Nhos imajina, nos na stranjeru, nos nu, anos nu skese di undi nu ben. Txeu sta na fineza. Kes algen la ta labanta di, ta sai di kaza 7 óra palmanhan dentu di sol kenti. Nhos imajina sol di Kabu Verdi, ta anda praia interu pa bende. Kel ki ta ba panha go, kel-li, el ta anda praia interu. El ta ba, el ne ka praia, el ta Somada, el ta Tarrafal, el ta tudu kau pa el bende. Nhos imajina, ah, dentu di sol kenti. El ta kume un dia na un banda, un dia na kel otu banda, nen kuartu banhu el ka ten di pupu. El ka ten kau di xixi. Às vezes es ta ba ribera. Nhos sa ta odja un situason di kes mudjer la, kel otu li ta kanba mar pa ba panha areia. Nha jenti, nhos risponde-m kel kuza li, mudjer kabuverdiana bali o ka bali? Nhos risponde-m nhos tudu. Nhos da dedu pa altura, un viva a kes rabidantis ki nu ten na Kabu Verdi. Tudu algen ki sta na live da un viva i konpartilha viva a nos rabidantis pamodi es é más di ki veriador, más di ki diputadu, más di ki prizidenti di kanbra, más di ki ministru, más di ki primeru ministru, más di ki prizidenti di repúblika, más di ki es moku. Kes i ki é kabuverdianu propi, kes i ki si, si nu tinha pulítikus ku kel kabésa di kes rabidanti la, Kabu Verdi staba lonji ta bai. Mas es ki ta pegadu pa dadu ku pou, pa tomadu ses kónpra, alvês ta abuzadu, ta fitxadu na kadia, ta dadu ku poi, ta fitxadu, i ta dadu pankada, i ta sotadu, i kaba i ta perde tudu se kónpra. Nhos tene sentidu? Ha? Agora N kre tirmina live ku kel-li pa N pode fla nhos. I N tinha live ku Nuias oji, ma pur motivu, pur motivu di, xa-m pô-l asi, pur motivu di saúdi, Nuias ka pode sta oji na live. Nton manhan nu ten live ku Nuias duas óra di tardi di Amérika, e ta da-u duas óra di tardi di Amérika, e ta da-u sinku óra di Kabu Verdi, seti óra di Purtugal y oitu óra di Fransa, di Olanda, di Alemanha, di Suésia, di Suísa y di Dinamarka. Ka nhos perde show li, kel show di oji foi kanseladu, nu ta pode ten Nuias Silva, prizidenti di Kánmara di Son Filipi, manhan duas óra di tardi di Amérika, diretamenti di Amérika pa tudu kabuverdianu, purki CV Diáspora é un kanal idukativu y instrutivu. Oji N faze kel live li pur mutivu di di pur mutivu di nos mudjeris merese más valor. Nos mai, nos avó, nos bizavó, nos mudjer, nos irmá, nos konselhera y nos mudjer é nos pai. Kazu di mi, nha pai ta sta na Noruega, nha mai ki é nha pai. Nha pai trabadja na Noruega, e ta manda dinheru, ma nha mai ki inxina-m dómi. Nton, un viva a tudu mudjer kabuverdiana. Nhos é pilon di mudjer pamodi é so mudjer kabuverdiana ki ta pode ku kes kabalu ku buru di ómens kabuverdianu. Purki ka ten nun mudjer branka, nun stranjera ki tene ténpu pa kes ómis la maxistas, abuzador, violador di ses própi mudjer, grateru, otu drogadu, otu taradu, otu pidófilu, pamodi na stranjeru es ka ta deta ku minininhas di 16, 17, 18 anu. So si txiga Kabu Verdi na festival la ki sta na Mai, N ten serteza ki imigrantis sa ta deta ku mininas di 15, 16, 17 anu na Kabu Verdi. Es ta tene sede pamodi es é un pidófilu en silénsiu. N ta dizeja nhos tudu muitu boa noiti, muitu boa tardi. Nhos konpartilha en nómi di tudu mulheris, purki óra ki bu ta deta ku un minininha, é mudjer ku sta deta ku el. Bu sta straga kel minininha pa ser un mudjer di amanhã. Nhos sabe kuzê ki N papia ku nhos? Di, di pikenu si trosu pipinu. Prubléma sta na raís. Nton, nos mudjer é nos pilar, nos mudjer é nos deuza, nos mudjer é nos sol, nos mudjer é nos mai, é nos mudjer, é nos filha, é nos konpanhera, é nos konselhera, é nos avó, é nos lus, é nos amor. Mudjer kabuverdiana é un mudjer spesial. N ta dizeja tudu mudjer, nhos poi korajen. Si bu tene un matxu dentu di kaza, koxa-l tratau di besta, pa so pa el muntau, tra-l. pa rua di kaza si e ka sa faze papel di un omi ki abo bu merese. Ka bu dexa omi torna-u se propriedadi, pamodi as ves bu ka ta kre-l e ta mata-u pamodi abo e se propriedadi. É mo bu algen ku se karu, bu ka ta toma algen se karu, pamodi karu e di sel, ma abo e ka di ningen. Bu ten omemu liberdadi ku un omi. N ta dizeja nhos tudu muitu bon dia, muitu bo tardi. Nhos konpartilha es live li pa tudu mudjer ki sa ta sufri nes mumentu li, ki sa ta pasa difikuldadi. E ta pode intende kes ki sta na stranjeru, bo ki sa ta xinti solidária, bo ki sa xinti mal. Odja kes dos mudjer ki N poi, kes dos rabidanti, troka, fla sin, xa N ba fika na ses lugar pa N panha areia i tanbe kel ki sa bende na rua xinelu. Kel-li, nhos poi na lugar di kes dos mudjer li, nhos ki sta na stranjeru. Nhos sa ta odja kel-li inda filis, alegru, el denti raganhadu, bunita. Nhos odja mudjer bunita, kel-la ki é mudjer menu. Ki Deus ta bensua kel minina li. N ka konxe-l, ma N ten adimirason pa el. Sivi Diáspora é un kanal. Sivi Diáspora é un kanal di povu, é un kanal di tudu mudjer, di tudu fidju parida. Di tudu algen ki sta sufri, di tudu algen ki krê pâpia ki ka pode pâpia, di tudu algen ki sta ta ser prézu i skravatizadu. Txiga CV Diáspora, sigi CV Diáspora, konpartilha vídiu, purki nos objetivu é iduka nos povu. Kes rabidanti ki merese respetu é ka algen na banku, nau, é ka algen na kureiu, é ka algen na telekom, é ka kes algen ki ta trabadja na obras públika, nau, funson públika, nau. Kes rabidanti la ke mudjer di verdadi. Para além des tem polícia inda ses tras pa fitxas mas é um batalhador. Viva Cabo Verde viva nos mudjer viva nos batucadera viva nos tabanka viva manifestason di nos tudo mudjer cabo-verdiana. N sabe ki na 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 kurason di kada um homi cabo-verdiano mudjer sta la pamodi ki krianu é mudjer homi nunka krianu homi kriolu ka ta kria mininu. Ki ta kria é mudjer. Ma pamodi go? Kel-li ki é un pergunta ki ta ben na otu live. Pamodi ki si é mudjer ki ta kria-nu, ki ta mata kabésa pa nos, pamodi go ki nu ta skravatiza kel otu mudjer? Si bu mai kria-u sen bu pai, pamodi bo otu nen pai ka tinha, pai ka rizisti. Ku difikuldadi, pamodi go ku ta ba kria otu mudjer difikuldadi ku bu fidju i abo nen fidju bu ka ta liga? Pamodi? Sabendi ki abo ben na mesmu storia, bu ta faze, bu ta ripiti o mesmu ku otu mudjer i o mesmu ku mininu. Pamodi? É pamodi falta di edukason, ka ten prugrama pa iduka nos povu. N ta dizeja nhos tudu muitu bo noiti, muitu bo tardi, muitu bon dia, kada un di nhos ki odja live. Mudjer, nhos konpartilha es live, purki si vidiáspora é bo, é bo. I manhan ka nhos perde live, duas óra ku Nuias Silva, 2 óra na Mérka, 7 óra di Kabu Verde i 5 óra di Kabu Verde, 7 óra di Portugal i 8 óra di Fransa, di Holanda, Alemanha, di Suésia, di Suísa. Thank you, thank you, Deus ku nos. Thank you.